erum komnir hérna á Kárastaði en það eru fyrst partner sem eru með það svæði hérna á Þingvöllum. Það óhætt að segja að Kárastaði sé búið að vera eitt heitasta svæðið í vorviðinni 2021. Við skulum sjá bara hvort við getum ekki fengið einn allavega helvíti góðan. Þetta rúttalegu hausku, sko. Alveg hérna í. Þessi aldrei fari, en ekki í skærunum bara. Jó. Sérðu þau, smetti á. Hann hefur fengið Arnar. Hann hefur fengið þetta eftir Örni. Fes, það báði megin, sko. Já. Það tíkkaði illa að fara. Hann hefur bara... Hann hefur farið bara, hann hefur verið að synda þessi í fólinu. Svo hefur bara klank. 26. Ælji. Þetta bara með þeir stærri sem var komið hérna upp í sumar. Ah.